На БТР залез. Страшно. И, кстати... Ебать, Замес. Да там половина пьяных, блядь. Девушка, проходьте, бегом! Бегом! Ненавижу, блядь! Ненавижу!